En 2012, le Scénic avait déjà eu droit à un restylage portant notamment sur la face avant. Cette année, il a encore droit à un léger toilettage modifiant encore une fois l'avant, cette fois pour être raccord avec les autres nouveautés de la gamme. Mais surtout, il accueille sous son capot un nouveau bloc essence, un petit 1 litre de turbo de 130 chevaux. Ce dernier constitue la seule offre essence pour le Grand Scénic. Cette version TCE devient du coup le modèle d'accès à la gamme, tous les diesels étant plus chers. La finition Life situe quant à elle l'entrée de gamme du Grand Scénic. A l'intérieur, pas de changement par rapport au Scénic 2012, si ce n'est l'apparition du système Airlink et ses applications. On retrouve une planche de bord bien présentée avec une partie supérieure presque cossue. Le Scénic a bien sûr gardé ses 3 sièges individuels et coulissants. Ces derniers se retirent complètement, favorisant le chargement, mais il faut alors un endroit pour les remiser. En configuration 7 places, le Grand Scénic n'accueille pas très bien ses passagers du 3e rang, mais d'autres font nettement pire. En configuration 5 places, le coffre est gigantesque. La plus grosse nouveauté vient donc de cette nouvelle version du 1 litre de turbo essence et ses 130 chevaux. Très discret et associé à un stop and start aussi rapide qu'efficace, ce petit bloc se montre à l'aise en toutes circonstances, même lors des relances à haute vitesse ou en charge. C'en est presque surprenant. Sa souplesse permet une conduite coolée agréable et au cas où, la commande de la boîte manuelle à 6 rapports bien placée ne pose pas de problème. Côté châssis, on retrouve le Scénic déjà connu avec un compromis confort-tenue de route tout à fait satisfaisant. Par rapport au 1,4 litre TCE de même puissance qu'il remplace, ce nouveau 1,2 litre est tout simplement meilleur partout. Plus performant, plus discret, il se montre en outre plus sobre. Le CO2 descend ainsi de 168 à 145 grammes par kilomètre selon Renault. Nous avons pour notre part mesuré 8 litres de moyenne, soit 0,7 litres de moins, un gain important. Du coup, vu l'agrément de conduite proposé, la différence de tarif à l'achat et l'appétit relativement contenu, on peut hésiter avec un Grand Scénic DCI 110, surtout si vous ne roulez pas beaucoup dans l'année.